Ягъэ кӏынкъым, емыкӏу дыкъэмыщӏ япэрауэ. Мы ӏуэхур зытеухуар япэ дыдэрауэ, сэ дыдэ нобэ сщӏакъым. Ар зытеухуауэ щытыр япэрауэ жыпӏэу щытмэ, щӏэ, сэ тӏэкӏу седжащ, нэгъуэщӏщ, ауэ щӏэ, сэ нэхъыфӏыжу еджа дэс мы къуажэ. Ди исторэ дагъэджыжакъым дэ. Уэлэхьи дамыгъэджыжа ди исторэ. Ди географие дагъэджыжакъым, ди исторэ дагъэджыжакъым. Африкэм щекӏуэкӏыр драгъэджам, Россием щекӏуэкӏыр драгъэджам, Къэбэрдейм щекӏуэкӏыр дагъэджам Алыхьыр согъэпцӏ. Мыбы нобэ къэхъуар дэ тщӏэкъым. Фэ мыр фэ организовать фщӏыри фыкъэкӏуащи, Алыхьу дыкъэзыщӏам пцӏы къывит. Алыхьу дыкъэзыщӏам илъэс минкӏэ фигъэпсэункӏэ пцӏыщ, ауэ щӏэ фэ Алыхьым пщӏэ нэмыс нобэ тхуэфщӏар дылӏэжыхукӏэ тщымыгъупщэн дэ ар зыгурыӏуэгъуэ ищӏкӏэ. Куэдым цӏыхум къагурыӏуэкъым ӏуэхур зытеухуар. Сэр дыдэми къызгурыӏуэкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, школым щеджэм ди исторэ дагъэджакъым. Ди нацэр къызыхэкӏар, нэгъуэщӏыр. Ныджы в последнее время къэпщтэжу щытмэ, щӏэ, Русско-Кавказская войнар щӏэ, къыщытщӏам щыгъуэ щӏэ, даже Русско-Кавказская война жыдагъэӏакъым. Кавказская война жаӏэу фӏащыжа. Дэр-дэру дызэуэжауэ Кавказым исыр. Мы русский политикэр щӏэ къыдэзэгъынукъым. Алыхьу дыкъэзыщӏам а къомыр жысӏэнукъым, ауэ щӏэ уей жысӏэу щытми куэд ӏей жысӏэфынум. Если надо будет, къащ мыгъуэ урысыбзэ къызыхэхуэм щхьэкӏэ, щхьэкӏэ щӏы урысыбзэкӏэ драгъэджащ, ауэ щӏэ уэлэхьи оружие в руках зэжат щӏыжын. Ауэ щӏэ сыхуейт сэ абы нэмысу щӏэ зыгурыӏуэну. Нэмыс пщӏэ дяку илъу. Дэ щӏэ лей къыдахар щӏэ забзыщӏыжрэ урысым щӏэ къыдаха лейр щӏэ мыуэдэ лей къэзыщӏа жиӏэу щӏэ модрейми щӏэ фэ мы къуажэдэсым дигу къэмыкӏыу щӏэ организовать щӏаи щӏэ Алыхьу дыкъэзыгъэщӏауэ щӏэ уей мыбы куэд къэкӏуэнутэм ящӏакъым ахъумэ. Уэли сэ сымыщӏа случайно зэхэсхауэра. Мы къуажэм и зыгуэритӏ хотя бы къэкӏуэн хуея мыбы. Фэ хамэ цӏыхум щӏэщӏыкӏэ щӏэ къуажэдэсым нэхъыбэу яӏыгъын хуей. Аращи щӏэ Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам щӏэ ӏуэху къефхьэжьар щӏэ Алыхьым псынщӏэ дищӏ. Дэ фӏы лӏыгъэ дызэфӏэкӏымкӏэ. Бэршэт бесын. Ой, Истамбыл гъуэгущэри, ой, ди нашэ къашэ, си къэшэну дахэри жылэм къыданауа. Ой, Истамбылым дашэм уэри, ой. О, си къуэш нэхъыщӏэ гущэми шыгур нызэщӏещӏэ. Шыгур зэщӏищӏаурэ бжэӏупэм къуэту. Истамбылым дашэм уэри, ой. Хьэсэн, иджы мокӏэ жыӏэ, дыкъундехынщи, нывэ зырыз къэтхьынщи дгъэтӏылъын. Хьэсэн, сэ зы псалъэ. Сэ куэд жысӏэнукъым, жьакӏуэкъым, ауэ адыгэр гуауэкӏэ дыхуэза нэужькӏэ е зыгуэрым дыхуэгузэвану декӏуэлӏа нэужькӏэ Тхьэм пщымыгъупщэ жыдоӏэ. Ӏэджэрэ сегупсыса, ар мыдэ урысыбзэкӏэ жыпӏэм дежурный фразэ хуэдэу пӏэрэ? Хьэмэрэ Тхьэ хуэдэу адыгэм ар жиӏэрейуэ щыт гуауэм дежрэ. Иужькӏэ къыспкърыхьа, иджыпсту нэхъ ӏейжу къыспкърыхьа. Тхьэм пщымыгъупщэ жиӏэу адыгэм щӏыхэлъыр, адыгэм зимыгъэкӏуэдын щхьэ а псалъэр жиӏэурат. Кӏэлъымпӏэ напэкӏэ традзэу щӏэ я тхыдэр ятхыу щытакъым. Псори гурэ щхьэрэ ауэдэу зэрахьу щыта ӏуэрыӏуатэу. Иджы уи бзэр пщыгъупщэми, ар ӏуэхукъым, модэ унигъэсынукъым, абдей дей гъунапкъэм унигъэсынукъым жызыӏэм, ар бийура. Ещхьыркъэпсу щӏэ, а блэкӏар щывгъэгъупщэ, ар блэкӏащ, ар къэхъужынукъым, сытынукъым. Ар жызыӏэри ари бийура. Цӏыхур бгъэщхьэрыуэну ухуейуэ щытмэ, къекӏуэкӏар щыгъупщэн хуейуэра. Урысым жеӏэ, Кто старое помянет, тому глаз долой. А кто не забудет, тому оба жаӏэри жаӏэж. Нтӏэ, мис ара, абы теухуауэ-щэ Алыхьым тщимыгъэгъупщэ, къекӏуэкӏари-щэ, тщыгъупщари Алыхьым къыдэтхыжын Алыхьым дищӏ, Алыхьым акъыл къыдит абы теухуауэ. Нэхъыжьыж Мыбы жаӏа псом нэхърэ нэхъ лейуэ сэ нэгъуэщӏ зыри жысӏэнуракъым, ауэ мы зы закъуэр хэслъхьэнурат. Мыбы япэ дыдэ къэкӏуахэм ящыщу сыкъэкӏуауэ щытащ сэ, мыбы яукӏахэм я сынхэр мыбдежхэм деж хэт ди гугъэ зэдыжми, дылъыхъуэу дыкъэкӏуэри, жэщ хъуххэми мы Хьэсэни ди гъусащ, нэгъуэщӏ зыгуэрхэри ди гъусащ. Арщхьэкӏэ мыбы зыри щыдмыгъуэтуэ, иужьым модэ Дыгулыбгъуей и щӏыбагъкӏэ Фэндыкъуэ жери къуэ, Махуэгъэпс ущыкӏуэкӏэ абы къуэ иӏэщ. Абы дыкӏуащ, зы гуп дыгъусэу, итӏанэ хьэрыпыбзэкӏэ къеджэфу, Нихьэт, Бэдынокъуэ Нихьэт ди гъусэуи. Абы сынхэр мыбы щаукӏар зы къэмынэкӏэ дэнэ къуажэ щымыщауэ щытмэ, хьэдэу хъуари, уӏэгъэу хъуари къуажэ къэскӏэ зыбграхыж, зыбграшыж абыжми, щхьэж и къуажэ езым щыщӏалъхьэжауэ щытащ. Ислъэмей къуажэмрэ Хьэтӏохъущыкъуей къуажэмрэ мыбы щыщу яукӏахэр зы къэмынэкӏэ А къуажэхэр бгырат зыдэсыр а зэманым щыгъуи, абы яшэж абыми абы щыщӏалъхьэжауэ я сынхэр къэдгъуэтыжащ, сурэтхэр тетхауэ, мис мы Хьэсэни иӏэщ, сэри сиӏэщ сынхэр, мыхуэдэр я цӏэр, я унэцӏэр тету, минрэ щиблрэ блыщӏрэ бгъу гъэм, допустим, мыстыр Жангарий Сулътӏан джаур зауэм хэкӏуэдащ жиӏэу ахуэдэу сыным тетщ. Нтӏэ, шахиду джаур зауэм хэкӏуэдащ, жери. Иджы а къомыр щӏыжысӏэр, мис мыдежыр, ар иджыри къэскӏэ уэт дэрикӏ илъэс зытӏу хъууращ, ар къызэрыдгъуэтри, зэрытщӏэри. Ар щӏыжысӏэр, мис мыдежым де къекӏуэлӏа, мар къэзыша щӏалэм ину берычэт бесын жызоӏэ сэ, мы цӏыкӏухэр мыдей нобэ къэзышам. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дяпэкӏэ мыбыхэм ящӏэн хуейщ. Дэ дяпэм япэжым дедэшхуэ, мыбыхэм я адэм зэрахьа лӏыхъужьыгъэр, абы зэрахьа ӏуэхур, ахэр здэщыӏэр, абыхэм я сынхэр здэщыӏэр мыбыхэм ящӏэн хуейщ. Единственное арат жысӏэну сызыхуейр. Бабэ Хъусен. Икъукӏэ берычэт бесын жыдоӏэ мыдей мы ӏуэхур къезыхьэжьа ипэ лъэбакъуэр зычахэм. Уей, мы къуажэм-щэ мыр ящӏэр. Мыдей закъуэракъым мыбы адыгэ зауэлӏхэр-щэ зыхэкӏуэдар. Мы аузыр зэрыщыту кхъэщ, мы аузыр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мес модей озерэ ящӏауэ иӏэщ. А озерэм и гупэкӏэ уеплъмэ, иджыпстуи къыхощыр къупщхьэхэр, цӏыху къупщхьэхэр. Ар щӏыжысӏэр уэлэхьи лӏыгъэшхуэ зэрахьам ди адыгэхэм. Мис сэ сыхуейт мы сабийхэм захуэзгъазэу. Уей, ахэм-щэ гугъу щӏызрагъэхьарикӏ, лӏыгъэ щӏызэрахьари-щэ дэр щхьэкӏэ, фэр щхьэкӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ди лъэпкъыр къабзэу, ди бзэр дахэу зэрыщытым щхьэкӏэ дэ къыттегуплӏауэ-щэ куэдым дагъэпсэуну хэтакъым. Уей, иджыпсту сэ си пэкӏэ къэпсэлъахэми жаӏам, иджыпстуи дагъэпсэуну хуэмей ахэр. Ауэ-щэ Абы дазэрытекӏуэну единственнэу япэ дыдэу дызэрытекӏуэнур сыт? Фӏыуэ деджэн хуейщ, ди нэмысыр тӏыгъыжын хуейщ, ди нэхъыжьхэм пщӏэ хуэтщӏын хуейщ, дэ нэхъыжь дызэрыхъунур тщӏэжын хуейщ. Адэкӏэ сэ вжесӏэнурат, мис, мис мы аузым псори-щэ пщӏэшхуэ иӏэу щыта мы Балъкъ аузым. Мыбы къахуурэ зэрыщыту мыбы дыкъахуащ дэ. А зауэ, урыс зауэ, урыс-кавказ зауэ екӏуэкӏам. Апхуэдизу пщӏэшхуэ иӏэу щытауэ жаӏэ, сэ зыхэсхыжащ нэхъыжьхэм, си адэшхуэ, си анэшхуэхэм жаӏэжауэ. Апхуэдизу пщӏэ иӏэт мис мы аузым дэсами, пщӏэ иӏэти, нэхъыжь дэн дей хэмыкӏуэ, дэ дей щыхуэмызами, сэлам ӏитӏкӏэ кърахыу, дауэ фыщытхэ жаӏэу апхуэдэу пщӏэшхуэ иӏэу щытати, а пщӏэр-щэ зымыгъэкӏуэдын псори-щэ балъкъдэсхэри Алыхьым ищӏ, мы Къэбэрдей псорикӏ Алыхьым дищӏ. Нобэ мы ӏуэху къевгъэжьам-щэ нэхъри-щэ ди лъэпкъыр нэхъ зришэлӏауэ, нэхъ быдэ хъуауэ-щэ Алыхьым ищӏ. Мэш Исмел псалъэ иӏэ. Ди щӏэблэ дахэ, Ди нэхъыжьыфӏхэ. Нобэр къыздэсым дэ ди бзэм къыхэнауэ мис мыуэдэ псалъэ хэтщ. Ар нэхъыбэу щыжаӏэр-щэ цӏыхубзэр зыгуэрым ягу ебгъамэ-щэ, щӏапӏэ кӏуэдыр зыхуэкӏуэн, жьэгу къутэ хъун, лъапсэ кӏуэдыр зыхуэкӏуэн, жылэ кӏуэдыр жаӏэу. Мис ауэдэу ахэр псори къызыхэкӏар а псалъэхэр ди ӏуэрыӏуатэр ауэдизу гукъеуэмрэ гузэвэгъуэмрэкӏэ гъэнщӏауэ ди псалъафэхэри ауэдэу къыщӏэнар Урыс-Кавказ зауэм и нэпкъыжьэ къызэрытенаращ, адыгэм къызэрылъысар. Дунейр къызэриухуэрэ, мис Хьэсэни жиӏащ, илъэс минитхукӏэ зи ныбжьыр къекӏуэкӏыу щӏэ дэ дылъэпкъыжьу дунейр лъэпкъыжьу къэтхьащ. Ауэ сыт хуэдэ бий мы щӏыналъэм къимыхьами Кавказым, мыдэ иужьым къыдэзэуа биишхуэм, биижь жыхуэтӏэм, абы хуэдэу лейр зыми къыдихыфауэ щытакъым. А илъэс минитхуми Кавказыр, Кавказыр урысхэм я тхыдэтхэми зэрыжаӏэу щытар, я дзэзешэми зэрыжаӏэу щытамкӏэ, Кавказыр ар быдапӏэщ. Цӏыху мин щитхур ар а быдапӏэр зыхъумэ дзэщ, жаӏэу щытащ. Кавказыр бастионщ, жаӏэу. Иджы а илъэс минитхумикӏ Кавказ къуршхэр, Кавказ псыхъуэхэр, Балъкъ псыхъуэ, Шэрэдж псыхъуэ, Шэджэм псыхъуэ, Бахъсэн псыхъуэ, Псыхъуу, Псыжь псыхъуэ, Лабэ псыхъуэ, Инжыдж псыхъуэ, Кавказышхуэм щежэх псыхъуэм ар дэ ди гъэпщкӏупӏэу щытауэра, сыт хуэдэ бий къэмыкӏуами, тафэр къагъанэрэ псыхъуэм бгыщхьэм нэс дэкӏуеижрэ абы къыдэкӏрэ къыщезауэу щытар. Абы хуэдэ къабзэу Ермоловыр а лъыифыр, адыгэм я лъыр изыфар, мыбы къыщыкӏуам щыгъуэ, мы Къэбэрдейм къуажэ щиплӏ, щитхум, щихым нэс тесати, зы къуажэ къэмыну а псыхъуэхэм зыдагуэшауэ щытащ, дыхьэжауэ щытащ. Зы къуажэ иджысту Къэбэрдейм щыӏэ къуажэхэр зыри щыӏэжакъым. Псори заӏэтри псыхъуэхэм дыхьэжауэ щытащ. Ауэдурэщ дунейр къызэриухуэрэ Кавказыр зэрахъумэжауэ щытар адыгэхэм. Дэ тхуэдэ къабзэщ Кавказ лъэпкъхэм ис. Ди нэхъыжь Щэныбэ Юрэ зи тхьэмадэу Кавказ зэгуэт лъэпкъхэм дэ ди къуэшхэм а Кавказыр зэрахъумэжауэ щытар. Зэи лъы ямыгъажэу уи жьэгур, уи лъапсэр, уи хэкур зэи пхуэхъумэжыну щытакъым. Нэгъуэщӏ гъуэгуи Алыхьталэм дэ зэрытщӏэмкӏэ, нэгъуэщӏ гъуэгуи иӏэкъым щхьэхуитыныгъэм. Лъыкӏэ, лӏыгъэкӏэ, напэкӏэ хэкур хъумэжын фӏэкӏа. Иджы мис а жылэкӏуэд жыхуэтӏэр, геноцид, лъапсэкӏуэд жыхуэтӏэр, депортацие, жьэгу къутэ жыхуэтӏэр, этноцид жыхуэтӏэр, лъэпкъ къутэ. Ахэр псори ди бзэм ауэдэу къулейуэ щӏыхэтыр. Сэ къыхэзгъэщыну сыхуейт, мы адыгэм иужьым лей къыдахауэ щытар Истамбылакӏуэу фӏэкӏкӏэ ди лъэпкъым и ӏуэрыӏуатэм хэткъым. Ауэ иджы Сокъур Валерэ тхыдэм нэхъ елэжьу щӏалэхэм, сэри тӏэкӏу абы сахэту, мы Истамбылакӏуэм нэмыщӏкӏэ мы Урыс-Кавказ зауэ мыбы екӏуэкӏам адыгэхэр зэреджэу щытар къэтхутэжащ. Абы зэреджэр Джаур зауэжь, мис Шапсыгъ Хьэсэни иджысту жиӏащ, сынхэм тету къраджыкӏыжащ, Бидэнокъуэ Нихьэти Хьэсэни яхэту. Джаур зауэжьыр дэ ар къэдгъэщӏэрэщӏэжа терминщ. Истамбылакӏуэр нэхъ щӏытекӏуар, Истамбылакӏуэр плӏэ-тхуэ икӏыгъуэ икӏащ адыгэхэри, ар Истамбылакӏуэу ӏуэрыӏуатэм нэхъ къыщӏыхэнаращ. Ауэ ахъумэ мыбы адыгэр зэреджэу щытар Джаур зауэжь. Къэбэрдейр шу гуэрэнти зэхуос. Ди мэлым Къурей губгъуэжьыр я хъупӏэщ, ди шыбзыр Сэтей щхьэпцӏанэм я къыщехъурт, жыхуиӏэу-щэ Къэбэрдей жэщтеуэ мы зауэм траухуар. Ар зыусар Тау и къуэ Лъэпщыкъуэ, Нало Заур ди нэхъыжьыфӏхэм къызэрахутэжамкӏэ. Дунеижьым щыдгъэщӏэжынум дыхулӏэ, напэ диӏэу дызэрылӏэнур нэхъыфӏщ, жари ди Къэбэрдейр мэшэс. Зауэпэр Къурей къалэжьым щаублэ, зауэкӏэр Шупщыӏэ къалэм нагъэс жыхуиӏэр мазибл зауэу Къетыкъуэ Хьэмырзэ Лӏыкӏэщӏ зи пашэу, Хьэтӏохъущокъуэ Мысост шыщхьэмыгъазэ ар зыхэту щыта мыбдеж щыгъуэлъа шу минищым, уэркъ, шуудзэ. Аращи, ар нобэ икӏи щӏалэми жаӏащ, икӏи гуфӏэгъуэщ, ди нэпсхэри. къытфӏокӏуэ икӏи гуфӏэгъуэщ икӏи гукъеуэ хуэдэу щытщи, гуфӏэгъуэщ. Нобэ дэ ар къызэрыдэтхыжым щхьэкӏэ, мы щӏэблэ цӏыкӏухэр къызэрытхэтым щхьэ, гуауэщ мы Къэбэрдейр нетӏэ щӏалэм зэрыжаӏащи, тхыдэр дамыгъэджу, унэӏут психологие жыхуэтӏэр, унэӏутым къэзылъхуар ищӏэжыркъым. Зэрылъэпкъ псоуэ унэӏут дызытращӏыхьауэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм я тхыдэр дджыуэ, дэ ди тхыдэм дыщымыгъуазэу дыкъызэрекӏуэкӏар, унэӏутыгъэр нобэ дэ зыхэтхыжу, зыхэдзыжу, ауэдэ лэжьыгъэшхуэ етхьэжьауэра, мы зыри къыхэзгъэщыжынщ, тӏэкӏуи кӏыхь зезгъэщӏар, нэгъабэ мыбы щӏалэ гуп зэхуэсам, Хьэсэн я нэхъыжьу, Ехъутэныджыр. Нобэ дэ къытхэтыжкъым цӏыкӏухэр къэзышэу къэкӏуа Мамрэш Борис. Шэхьиду кӏуэдащ, абы и сыным Урыс-Кавказ зауэр зэриухрэ сын ягъэувахэм дэ дяпэ ища нэхъыжьхэм я сыным зыми шэхьид псалъэр традзакъым. Япэ дыдэу илъэсищэ дэкӏауэ Мамрэш Борис адыгэ лъэпкъым зэрыхуэлэжьам щхьэкӏэ, абы и гъусэу щӏалэ цӏыкӏу кӏуэдар Лэкӏыпщэ Ӏэубэчыр Хьэжы. Мис а тӏум я сынымкӏэ шэхьид псалъэр традзащ, лъэпкъым хуэбану и хуитыныгъэм я узэщӏакӏуэу зэрыщытам щхьэкӏэ. Алыхьым дыкъихъумэ псорикӏ. Атӏэ, дызыхуэарэзыуэ иджы мыбы Балъкъ псыхъуэ нывэ къыдэтшхурэ мы ӏуащхьэ нывэ пыӏэр дощӏ. Бэс. Сыт мыри тетхэну? Зэ къакӏуэмэ, хъункӏыфӏи? Уэлэ, ар ар унафэ щӏыжын хуейм псори зэхуэсыжауэ. Мурат, Мурат, знаешь, когда все будут возвращаться, лучше сверху снимать. Мы туда сейчас подниматься, сверху прошу. Бэрзэдж, дауэ щыт? Хорошо. Урысхэм зэрыжаӏэм хуэдэу. Валера? Топэ сыт жыпӏа? Пщафэ Тхьэм хуищӏ. Аллахьым фӏы къытхудигъакӏуэ. Къэзакъ еумыдзыхыу укъэмыкӏуэ жаӏэу пшынэм кърагъэкӏырт. Къэзакъ еумыдзыхыу укъэмыкӏуэ жаӏэу пшынэм кърагъэкӏыркъым. Уэлэхьи, хэти, Аслан, моду дывгъэщӏ, си гугъэм, моду дывгъэщӏ. Мыр щэ, мы Батырым девгъэлъэӏу, администрацэм, глава администрацэм. Абы къыхихыу глава администрацэм и унэм Уэ гъуэгум болъагъу мис мыбдеж зэрыблэкӏыу. Удзыфэ плъагъуну Адэкӏэ ӏукӏи тевгъэх, модрейми трех. Зэрызэтрихьар. Еуэ. Ажэ школ ирегъаджэ, ӏуэн школым щӏэсу ирегъаджэ. Щӏыӏэм нэгъуэщӏ зэрихуэм, ауэ сэ соцӏыху школрэ. Куржыхэм ухуозэрэ? Куржыхэм дахуозэ. Догуэт, догуэт. Къэувыжыт зэ. Аслъэн, Заур, фыкъэувыт. Зэрыщыту къытех, я зэрыщыту къэув. Телэжьыхьэхэу. Закватыр.